stil of wer ris flecht, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Allinne op 'e wrâld? Witst noch dat Bear Boeloe en Sipke bisten helpe woene dy't silich en iensum binne? En dat it noch in hiele toer is om sa'n bist te finen, dat die juster wol bliken. Omke Willem wie niks net silich. Nee, haha. En Wieke moat ik earlik sizze dat der neat mis is mei har. Mar, eh, mar, mar Melle, dy is miskien wol hiel iensum. Ek omdat er in mol is en neat sjocht en sa. No? Seit se. Bear Boeloe wit it net. No, Melle is miskien wol wat blyn en sa, mar, mar silich is dochs wol wat oars, hear. Wat fynsto, Sipke? No ja, we kinne it him dochs freegje, Bear Boeloe. Dan binne we wis. Ja. Ik? Iensum? Hoe helje jim it yn 'e plasse? Wat in ûnsin! Seker om't ik in mol bin, hè? Nee hear, ik fiel my prima. Sjochst no wol, Sipke, ik sei it al. Mompelt Bear Boeloe. Mar Melle, wa moatte wy dan helpe? Wol Sipke noch witte. Wêrom sjogge jim net ris by Ulbe? Ulbe de ûle. Hy soarget altyd foar oaren, mar wa soarget der foar him? Ja, ja, no ja, ja, dêr sit wol wat yn, ja. Se gean nei Ulbe syn iik. Ach, jonges, ja, ik sjoch it dochs goed, hè? Jim binne Sipke en Bear Boeloe, doch? Efkes de bril ôf fan je, hear. As se Ulbe lykwols freegje oft er ek iensum is, moat Ulbe in bytsje laitsje. Ach ja, ach, iensum, ach, ach, dat is in grut wurd, hè. Fansels hat elk wol sa syn mominten, mar iensum, nee, nee, ik leau it net. Eins is it ommers prachtich, Bear Boeloe. By ús yn 'e bosk binne der gjin slim silige en iensume bisten. Haha, wat moai is dat! Bear Boeloe moat no ek gnize. Oh, ja, Sipke, do hast gelyk. Dat is gewoan geweldich. En omdat se it no net mear nedich fine om nei bisten te sykjen dy't silich en iensum binne, rinne se mar ris op hûs oan. Sa, dat is klear. No dadelijk mar eefkes in lekker kopke tee. Fynst ek net, Sipke? Jawis, no dêr ha ik no wol sin oan. We hawwe al even fuort west. Mar nee, silige of iensume bisten binne der net yn ús bosk. Nee, ik leau it ek net. En dêrom kinne we no wol nei hûs ta. En dan sil ik Janny en Hunniksnútsje ek even har iten jaan. Ja. Mar sille we ris eefkes sjen hoe't it is mei Janny en Hunniksnútsje? No't Bear Boeloe en Sipke al sa lang fan hûs west hawwe? Ho, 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 Iensum binne wy. Yn 'e steek litten hawwe se ús. Iensum en allinne litten. Gewoan fergetten binne wy. Dat sis ik dy. Ho, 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 Iensum binne wy. Ja, we ha honger en toarst. En der komt nimmen om ús te fersoargjen. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Lekker sliepe.